Mario tamni hinkhe o question swngmani bagwi. Chwng je phaimani hinkhe phungni simi phaijak, je machine de rok hwnmani oboni twi chwng line lokkha, tei naisingma dukha naidi obo, bahai khe obo machine de nang eba aja tongnai rok borokni naikolmung ba saktarmung bahai obo chwng buji manya. Koita rokni simi oro line o bwsajak? Phaimani khe chwng 6ta rokni simi phaikha. 6ta rokni simi phaimani tabuk se tei vote mariya kho? Mariya kho ta. Eko aswk line block wi tongkha. Hinkhe tabuk se tei kunu kebengmung rok nukjak kha o jaga o? Kebengmung to kisi kwrwi, hinkhe je machine simi se, even machine simi se nosto wngo hinwi chwng o. Machine le teisa change khaijak hai? Change khai khana o. Tabuk hamkha hino. Tabuk khai cholinai hin sao ta. Hwnkhe tabuk khai vote rilai tongo? Rilai tongo. Siring sorok khe rilai tongo bwla? Kaham khe no rio. Dra ni sinimung? Ani hinkhe Sajal Debbarma, para hinkhe Panbua. Vote center, bo vote center obo? Obo hinkhe Panbua no, obo 45. Ang area ni sector officer, ang jaga o 896 assign voter, er moddhe male 71 vote wngkha, female 105, total 176. Sir, chwng khwnakha duibar duibar machine nosto wngmani abo public rokni bwswk effect wngma sir? Kuno abo effect ni kok ya abo, karon wngkha EVM kisa disturb no wngma tongo. Eko tabuk EVM kisa disturb tong phaimani no ang phaiwi kisa abono jari rikhaino EVM kam khaikha. Bole khe teisa agini khaino kaham khaino smoothly bagwi no tabuk, mane polling, mane vote process choli tongo. Sir ni sinimung khai? Ani bumung Bolendra Debbarma, sector officer. Hambai sir.